Araç Toyota Corolla 2016 model 1.33 benzinli motor. Zincirden ses geliyor. Zinciri değiştireceğiz. Söktük zincir kapağını, öz kapağı gördüğünüz gibi. Zincir bayağı bir gevşek durumda. Bu zincir gergin olması lazım. Ses belirtileri ise şıkır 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 şıkır, soğukken ses çıkarır. Sıcakken de aynı şekilde sesi az çıkarır ama o sesi çıkartır. Bu araçlar normalde 150 bin ile 200 bin kilometre bir arasında değişir. Yağ pompasının durumunu da görüyorsunuz. Belli ki daha önceden içerisinde kötü yağ kullanılmış, düzgün yağ kullanılmamış, bakımsız bırakılmış bir araç. Bakımsız bırakıldığı zaman araçların zincirleri erken ses yapmaya başlar. Alt kısmı da gördüğünüz gibi bu şekilde yağ pompası. Bazı araçlarda yağ pompasının da ayrıca zinciri vardır. Biz şu an söktük, size A'dan Z'ye her şeyi gösteriyoruz. Bunu yenisiyle değiştireceğiz. Bunu ses yapan bir nevi diğer sebep ise elciktir. Yani gergi kütüğü diyoruz biz buna. Zincir setini söktük, yenisini aldık. Bu yenisinin şu anki değeri 11 milyar, sadece 5-6 parçadan oluşan bir zincir seti. Zincir setini yerine oturtacağız. Oturturduk, şu an set yerinde. Gerdireceğiz. Gergi kütüğünün pimini attırıp aracı toplamamız gerekiyor. Bu araçlarda dikkat etmeniz gereken tek şey yağ bakımını zamanında yapmanız. Yağ bakımını geciktirdiğiniz zaman zincire ve yağ pompasına zarar verir. İşlem bu kadar. Bitirdik aracı. Motorumuzu yıkattık tertemiz bir şekilde. Aracın içini dışını da tertemiz şekilde yıkattık. Müşterimize hazır bir şekilde teslim edeceğiz.